armsad sõbrad , täna vaatame , milline näeb välja Eesti jalgpallikoondis , kui tegu oleks naistega . Let's go . Karl-Jakob Hein , mees , kellega FIFA karjäär mode näeb välja täitsa okei . Taio Tõniste , tavaline pereema , tundub olevat . Karol Mets , Eesti otsib supermodelli . Joonas Tamm , väga ilus . Maicel Lilander , kui nunnu , kooliplika . Kostja Vassiljev näeb välja nagu Mona Lisa või Liida Koidula . Mattias Käit , basic klubitüdruk . Markus Soomets , Luisa Värk vibes . Vladislav Greida näeb välja nagu gümnaasiumi lõpetav Henri Anier , väga maskuliinne naine , biitseps on kõva . Rauno Sappinen , väga ilus . Kui sulle meeldis see video , mine viska like , mine viska follow ja näeme . Tchau!